Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, "Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan." Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, andorang so tapungka parmingguonta, martangiang na hohom ma hita. Amen. Tapungka ma parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 19, ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai pabotohononmu do tu ahu dalan hangoluan, gok do las ni roha di adopan ni bohim. Angka hasudungan ni roha do di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala dipapatar Ho dohot tu angka sipelebegu, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai asi roham, sai paian ma di hami ro di pinomparnami barita na uli i, jala pararat ma i tu saluhut bangso, asa binsar sondang ni hasangaponmi, dohot di angka na hundul di haholomon, dohot na nilinggoman ni hamatean, marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu paopathon dung Epipanias, i ma sian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang lea rohanta mida natorasta, dohot mida angka rajanta ro di angka natuatua. Ndang jadi paroonta rimas nasida, ingkon pantun do hita, jala ingkon holong rohanta tu nasida, sioloan do nasida, jala sisubuton do rohana. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi roham di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho. O Tondi Parbadia, pangapul di na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon ma hami, o ale Debata Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggu paopathon dung Epipanias, i ma na tarsurat sian 1 Korint 13 ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marganti sorin ma hita manjahasa, di ayat 3 rap manjaha ma hita. Tung sura huhatahon angka parhataan ni jolma nang surusuruan pe, anggo so parholong ni roha ahu, naung songon hangsa do ahu na mangkulingkuling, jala songon ogung na maruolol. Jala tung sura hubasabasahon saluhut artangku, jala hupasahat dagingku asa ditutung, tung na so marguna i di ahu, anggo so parholong ni roha ahu. I ma sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 30 Januari taon 2022. Parmingguon di hurianta HKBP Rawamangun. Parmingguon sadari on, Minggu tanggal 30 Januari taon 2022, dipatupa pukul 6, pukul 10, pukul 10.30, pukul 16.30, dohot pukul 19 WIB, dohot hatontuon. Sada. Daya tampung ni gareja holan 450 halak di ganup parmingguan. Dua, ruas na naeng marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu, andorang so masuk tu gareja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. Opat, dung kaluar sian gareja diwajibhon menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Lima, tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguan i dipatupa marhite tatap muka dohot live streaming. Mamungka partangiangan wijk, Rabu tanggal 2 Februari taon 2022 pukul 19 WIB, patupaonta ma pembukaan partangiangan wijk marhite tatap muka di gareja dohot live streaming marhite YouTube HKBP Rawamangun. Ruas ni hurianta ria ma mandohoti partangiangan i di gareja manang di bagasta be. Parmingguan remaja. Minggu tanggal 6 Februari taon 2022 pukul 8 WIB, mulaanta ma parmingguan remaja tatap muka di gereja dohot live streaming. Sude remaja di hurianta dohot ruas HKBP Rawamangun, asa mangarade mandohoti parmingguan remaja i. Pandidion na badia. Minggu tanggal 6 Februari taon 2022 pukul 10 WIB, patupaon ni hurianta do pandidion tu posoposo. Ruas ni hurianta na naeng mamboan angka ianakhonna laho manjalo pandidion na badia, asa ro ma mandaftar dohot marguru di ari Jumat tanggal 4 Februari taon 2022 pukul 16.30 di gereja. Jala diboan ma surat pengantar sian sintua WIK dohot kartu keluarga gereja. Pembukaan kegiatan punguan manang kategorial. Mulai tanggal 1 Februari taon 2022, sude angka kegiatan punguan manang kategorial mulaanta ma. Ala ni i, di ganup kategorial, seksi, manang punguan, asa mambaen daftar kegiatan jala dikoordinasihon ma tu ganup dewanna, asa boi mardalan denggan sude angka ulaonta hombar tu naung niaturhon ni hurianta. Sude punguan kategorial asa mangalapor ma tu seksi, dung i dipasahat ma tu dewan asa boi diboan tu rapat koordinasi dohot sermon parhalado. Bona taon HKBP Rawamangun. Ari Sabtu tanggal 5 Februari taon 2022 pukul 10 WIB, maringanan di gereja, patupaonta ma ibadah syukur bona taon 2022. Jala dipadomu ma tu launching tahun kesehatian HKBP Rawamangun, na didohothon ni sude parhalado, dewan-dewan, seksi-seksi, dohot angka kategorial. Ria ma hita mandohoti bona taon i jala tepat waktu. Persembahan khusus tu na hona bencana alam. Minggu tanggal 30 Januari taon 2022, di sude parmingguan, tapatupa do papungu pelean khusus tu warga terdampak erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT Sulawesi Selatan, dohot banjir di Tapanuli Selatan. Tapasahat ma peleanta asa boi mangurupi angka donganta na hona bencana, jala taingot ma hata ni Tuhan. Masiurupan ma hamu mamorsan angka na dokdok i, i ma dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dompet dana pensiun manang gerakan 1.000 rupiah sadari. Hombar tu surat Ephorus HKBP taringot tu gerakan 1.000 rupiah sadari, na laho manggarar kewajibanta tu dana pensiun HKBP. Ala ni i, mardongan serep ni roha tu sude ruas ni hurianta HKBP Rawamangun, asa parsidohot mendukung gerakan 1.000 rupiah ganup ari. Jala tapasahat ma total 360.000 per tahun per keluarga. Mauliate dipasahat tu sude ruas ni hurianta naung dohot mendukung gerakan 1.000 rupiah. Ruas na tamba. Tajalo do gabe ruas baru, i ma keluarga Rio Haraluas Nainggolan, Opianti boru Sitompul, rap dohot sahalak ianakhon nasida ro sian HKBP Resort Kalimantan Timur, maringanan di Jalan Duren Tolu Selatan, Jalan Haji Maun nomor 27, RT 001, RW 02, Kalibata, Pancoran, Jakarta Selatan, WIK parserakan manang WIK khusus. Tingting naeng marbagas. Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Torang Samosir, ruas ni HKBP Rawamangun, WIK Cipinang, anak ni amanta Abner Samosir na hinan, tubu ni inanta Lenseria boru Siregar na hinan, dohot oroanna, Ayu Anita Sari boru Situmorang, ruas ni GKPI Laut Dengdang Deli Serdang, boru ni amanta K. Situmorang, tubu ni inanta R. boru Purba. Pamasumasuon di ari Rabu tanggal 2 Februari taon 2022 di Gereja GKPI Medan Kota Resort Medan Barat. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta parsaripeon nasida gabe parsaripeon na denggan di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Na monding. Di ari Jumat tanggal 28 Januari taon 2022, nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni hurianta, Doktorandus Bisman Lubis, umur 66 taon. Hinabaluhon ni inanta Doktoranda Asniwati boru Silalahi. Alamat Jalan Pratekan nomor 19, RT 003, RW 03, Rawamangun, Jakarta Timur, WIK Rawamangun, Tegalan. Tu udean, ari Minggu tanggal 30 Januari taon 2022 di TPU Menteng Pulo. Tuhanta ma na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na marsitaonon i. Tambahan berita na marsahit, Herianti Hutabarat, sian WIK Rawamangun 3, dirawat di Rumah Sakit Carolus. Pelean dohot angka udut ni boaboa tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta, baen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom ma di hita saluhutna. Maaf kalau agak terganggu suara saya. Sedang jahat ini udaranya kepada saya, tidak berpihak. Na gabe turpuk jamita di hita, i ma sian panurirang Jeremia, bindu na parjolo, mamungka sian ayat 4 sahat tu ayat 10, tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta. Jadi na ro ma hata ni Jahowa tu ahu mandok songon on: Tagan so hujadihon dope ho di bortian, nunga hutanda hian ho. Jala tagan so ruar dope ho sian ampuan ni natorasmu, nunga huparbadiai hian ho. Hupabangkit ho gabe panurirang tu angka bangso. Dung i ningku ma: Ia ale Tuhan Jahowa, ida ma, ndang huboto mangkatai, ai na banjar dope ahu. Jadi ninna Jahowa ma mandok ahu: Unang dok na banjar dope ahu. Ai manang tu dia pe ho husuru, ingkon tusi ho laho. Jala manang aha hutonahon tu ho, ingkon i do hatahononmu. Unang ho mabiar maradophon nasida. Ai sai Ahu do donganmu paluahon ho, ninna Jahowa. Dung i dipatoltol Jahowa ma tanganna, jala dijama pamanganku, jala ninna Jahowa mandok ahu: Ida ma, nunga sahat hulehon angka hatangku tu bagasan pamanganmu. Ida ma, hupabangkit do ho sadari on mangaranapi angka bangso dohot angka harajaon, laho mangurati dohot maniaphon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan. I do ianggo sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, sude do hita nunga hea mambege taringot tu cerita si Jeremia, ndang na baru dope. Di bagasan turpuk on, ada satu hal yang mau kita lihat, bahwa semua kita memiliki cita-cita. Tetapi semua cita-cita kita itu pasti baik. Apakah ada cita-cita kita yang tidak baik? Husungkun ma jo hamuna. Ise do na marcita-cita anakkonna gabe perampok ulung? Tidak ada. Semua menginginkan anaknya menjadi sukses dan baik, bahkan hormat kepada orang tua, takut kepada Tuhan. Cerita Jeremia ini juga pernah saya rasakan. Boasa songon i? Saya menikah bulan 5 tahun 1991. Di bulan Desember, saat saya manjalo tohonan, makanya itu gampang hitungannya, ulang tahun pernikahan dengan ulang tahun hapandetaon, tahunnya sama. Di tingki manjalo tohonan, saya sedang hamil 3 bulan. Kalau kita pernah lihat, saat pendeta manjalo tohonan, tingki hatiha ahu tingki i, sude do pandita mangkalilingi, ai 15 distrik dope tingki i, tahun 91. Jadi sekali angkat tangan do sude angka pareses. Dung mulak ma sian Siantar, ala di Pematang Siantar ahu manjalo tohonan, periksa kandungan, dinyatakan laki-laki. Saya tidak percaya, saya bilang apa saja. Periksa lagi pada saat umur 7 bulan, tetap dikatakan laki-laki. Puji Tuhan. Saya teringat manjalo tohonan, tangan pendeta, tangan praeses, tangan ephorus, tangan sekjen, semuanya mengangkat tangan. Tor huingot ma cerita on, di bortian dope ho, nga huparbadiai, nga hupasupasu. Songon i do nang, au merasa kandunganku pun seperti itu kejadiannya. Ternyata yang lahir adalah perempuan. Saya sudah siapkan nama Jeremia. Karena perempuan yang lahir, saya buat Jeremi. Apa yang mau dikatakan dalam situasi ini? Sama seperti Tuhan mengatakan kepada Jeremia, "Sangkapmu ndang sangkapku, dalanmu ndang dalanku." Ndang sanggup dope ahu Tuhan mangulahon panjouonmu, banjar dope ahu. Unang hatahi taringot tu banjar. Molo nunga hujou, rade ma ho. Kita tidak tahu bagaimana cara Tuhan memanggil kita menjadi orang Kristen, apakah karena ikut-ikutan? Itu makanya saya senang dengan Mahatma Gandhi. Kalau kita baca tentang bukunya Mahatma Gandhi, dia katakan, "Saya seorang Hinduan." Ya, Hinduisme saya. Tapi saya orang Kristen. Loh, kok bisa? Menurut pandangan Mahatma Gandhi, agama Kristen berbeda dengan orang Kristen. Kalau agama Kristen bisa ikut-ikutan dari orang tuanya, tulangnya, tempat dia tinggal, udaknya, amangborunya, macam ma i. Tapi kalau orang Kristen, menurut Mahatma Gandhi, adalah orang yang melakukan hukum kasih Tuhan. Tidak membalaskan kejahatan dengan kejahatan, menjadi orang yang luar biasa. Apa bisa kita seperti itu? Tampar pipi kiri, berani memberikan tampar pipi kanan? Belum lagi landing tangan yang kedua, udah kita balas. Apa arti semua ini? Di sini pemanggilan Yeremia menjadi salah satu hal yang sangat legendaris buat kita. Karena apa? Karena pertama sekali yang kita lihat ada hal kekuatiran dalam diri Yeremia. Godang do dison parhalado. Cara Tuhan memanggil untuk melayani berbeda. Ada melayani menjadi song leader, ada melayani untuk pemain musik, ada melayani untuk tim multimedia. Banyak cara. Ada melayani untuk mengajar koor. Yang jelas cara Tuhan memanggil kita berbeda-beda. Saya tidak pernah berangan-angan menjadi pendeta. Saya dahulu kepengen menjadi seorang ahli akunting karena saya suka hitung-hitungan. Tapi karena kediktatoran seorang Bapak Siregar ini, saya tidak pernah mengatakan tidak, walaupun saya tidak suka. Tapi akhirnya apa? Saya tidak menjadi yang diinginkan papa saya. Saya juga tidak jadi yang saya inginkan. Saya malah menjadi seorang pendeta. On do alus sian turpuk on. Sangkapmu ndang sangkapku, dalanmu ndang dalanku. Siapa yang mau bercita-cita jadi orang susah? Tidak ada. Semua kita mau menjadi orang sukses. Semua kita mau menjadi orang paling bahagia di dunia. Tapi pada kenyataan dalam hidup ini kita sering menghadapi kehidupan yang berliku-liku. Itu tidak bisa kita hindari, tapi harus kita hadapi. Tugas Yeremia di sini, salah satu didok di ayat 10, "Hupabangkit do ho sadari on mangaranapi angka bangso dohot angka harajaon, laho mangurati dohot maniaphon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan." Mencabut, merobohkan, membinasakan, meruntuhkan, membangun, dan menanam. Keenam kata kerja ini bertujuan naeng patubuhon pangkirimon na imbaru. Tu ise pangkirimon na imbaru on? Untuk kita semua umat Allah yang mengatakan kita orang Kristen percaya kepada Tuhan. Untuk memberikan semangat yang baru yang berkaitan dengan Yehuda yang sedang dalam ancaman dari bangsa yang ada di sekitarnya, baik Asyur, Mesir, dan Babel, namun bersama Tuhan yang selalu setia, kita pasti mampu menghadapi persoalan apa pun dan kita akan dipakai Allah sesuai dengan rencananya. Sama halnya dengan saya. 2 hari saya terbaring, tidak bisa duduk sama sekali. Amang katakan, "Apakah kamu kuat? Jangan dipaksakan, gantikan." Saya merasa kalau saya sudah berdiri di tempat ini, ada kekuatan yang ajaib. Dari tadi saya duduk, pilek saya keluar terus. Lihatlah sekarang. Tidak ada. Saya mau mengatakan Tuhan itu luar biasa kalau kita sangat percaya dengan tangan perbuatannya. Sampai hudok nangkin tu parhalado, bereng-bereng hamu au da, so tung madabu annon. Daong, yakin do inang, ingkon kuat. Ini adalah teman parhalado yang melahirkan semangat. Songon i ma hita gabe Jeremia, Jeremia masa kini. Asa di keenam tugas nangkin na didok na mencabut, merobohkan, membinasakan, meruntuhkan, membangun dan menanam, ini menunjukkan bahwa di dalamnya ada kuasa otoritas Allah. Allah sendiri yang menumbuhkan. Allah sendiri yang mencabut. Allah sendiri yang memberkati. Allah sendiri yang menghukum dengan adil. Allah yang menghukum, namun Allah sendiri yang menumbuhkan umatnya bertumbuh dalam iman. Tentulah tugas demikian berat menurut Yeremia. Selain muda, mungkin dia tidak memenuhi kapasitas yang lumayan dalam pandangan sebagai orang muda atau masyarakat umum. Namun Tuhan meneguhkan, ya, Tuhan meneguhkan bahwa kesulitan apa pun yang kamu hadapi, semuanya akan menjadi luar biasa. Coba sekarang kita orang Batak. Kalau ada orang muda yang jago gabe parhata, tor songon i ma, ah, poso dope ho. Hape ndang olo hita mengaku memang dia lebih hebat dari kita. Kenapa? Inilah gengsi kita. Gengsi yang ada dalam kehidupan kita sehingga merobohkan iman kita percaya kepada perbuatan tangan Tuhan. Ya. Ada ungkapan orang Batak seperti ini, mengatakan begini, "Ramba naposo na so tubuan lata. Angka naposo na so umboto hata." Jika diartikan, maknanya kaum muda yang belum mahir dalam berkata-kata. Ya, orang Batak dalam segala acara adat ada banyak menyampaikan petuah dan kata-kata. Bahkan amang di rumah pun sampai sudah membeli buku upama-upama. Ala najolo bapakku parhata, simatuaku parhata. Hape nga tarlambat molo sonari marsiajar, nga opung-opung. Alai mamereng usaha untuk bisa, kita harus menghargai. Hea do hita menghargai karya orang lain dalam hidup kita? I do na naeng berengonta di bagasan turpukta, bahwa kita semua terpanggil sama seperti Jeremia, Jeremia masa kini. Hal ini bukan mau untuk menunjukkan bahwa kita memiliki ambisi, ya. Kita mempunyai cita-cita itu semua sah-sah saja. Namun kita harus tetap ingat bahwa ada Tuhan yang menentukan yang terbaik dalam hidup kita. Saya selalu katakan dalam khotbah saya, hidup ini tidak ada yang kebetulan. Semua yang terjadi adalah kebenaran Tuhan. Jadi pakailah dirimu untuk menjadi pelayan Tuhan. Itu makanya saya suka dengan lagu, "Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku." Kalau kita renungkan kata-kata itu, itu kita mengatakan, "Saya siap melayani Tuhan seumur hidup saya." Dan ini juga yang Tuhan inginkan kepada Yeremia, supaya dia memiliki satu percaya diri. Kan hata ni Debata do mandok tu hita, kalau Tuhan di pihak kita, siapakah lawan kita? Tidak ada. Jadi jangan pernah takut. Jangan pernah lagi kita sudah memasuki akhir bulan Januari di tahun 2022 ini, masih ada yang percaya dengan yang lain-lain selain Tuhan. Masih ada yang percaya dengan datu-datu. Hape datu i ma ndang tutu. Molo ndang tutu, boasa ma tadongani? Kita temanilah yang tutu situtu, i ma holan Jesus. Jadi jangan sempat kita frustasi dalam segala hal. Ya, mungkin anak-anak kita sekarang coba kalau kita lihat, ya, ini kebetulan banyak juga anak-anak muda yang hadir di sini, bahkan mungkin kita orang tua, banyak sekali kita sekolah jurusannya ini, pekerjaannya tidak sesuai dengan jurusan yang kita geluti. Banyak itu. Dia sekolah di kesehatan masyarakat. Ternyata dia kerja di Schneider. Nyambung nggak? Sekarang disambung-sambungin. Karena apa? Daripada nganggur. Itulah cara Tuhan memakai kita. Kita harus benar-benar merasakan kalau Tuhan sangat luar biasa. Jadi unang sanga hita mandele, unang sanga frustasi. Alana Jeremia manjalo panjouon ni Tuhan i di bagasan ketaatan, setia, jala melakukan tugas dengan tanggung jawab, menyampaikan pesan Tuhan. Sekalipun kita tidak sama seperti Jeremia, tetapi kita juga memiliki panggilan masing-masing. Itulah yang sering diungkapkan oleh Rick Warren dengan ungkapan, "Kita berada dan hidup di dunia ini dalam jangka waktu tertentu, bukan sekedar hidup tanpa tujuan." Kita pasti punya tujuan. Panggilan Tuhan bagi setiap orang sangat penting dan teristimewa. Ya. Songon topik di hita. Ya, kalau ada kita terima tadi tingting. Dijou lomo mangkaholongi. Dipanggil untuk mengasihi, bukan dipanggil untuk menjadi orang sombong. Sehebat apapun dirimu, kita tetap pelayan Tuhan. Pelayan harus setia dengan tuannya. Tuan kita adalah Yesus Kristus, kita tetap harus setia kepada yang memberikan tugas kepada kita, supaya saat kita melayani Tuhan, tidak ada tinggi hati, tidak ada kesombongan, tidak ada merasa diri hebat, tetapi semakin banyak melayani Tuhan, semakin merendahkan diri di hadapan Tuhan. Ini karena apa? Semakin banyak kita berbuat untuk gereja, maka segala persoalan yang kita hadapi semuanya tanpa kita sadari bisa selesai dengan baik. Hamu angka dongan saporseaon di bagasan Kristus Jesus. Molo adong hita sude merasakan bahwa kita memiliki panggilan melalui tugas dan tanggung jawab kita, kita lakukanlah itu. Sebagai ibu di rumah tangga, sebagai anak di keluarga, sebagai bapak menjadi imam kepala rumah tangga, mari kita lakukan dengan cinta kasih, dengan kesetiaan kepada Tuhan, dan percaya bahwa Tuhan pasti memberkati kita dan memberikan kekuatan kepada kita. Jadilah Jeremia-Jeremia masa kini, jangan menolak tugas pelayanan, tapi katakan seperti yang dikatakan Yesaya, "Tuhan, inilah aku, utuslah aku." Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate dipasahat rohanami tu Ho Tuhan, ala nunga didongani Ho hami di bagasan parsaoran na uli di hataM. Pos rohanami, lehononMu do di hami tanggung jawab di na laho mangulahon ulaonnami. Huhilala hami do molo Ho donganami Tuhan, tupa do saluhutna di bagasan denggan jala saguru di lomo ni rohaM. Tuhan, diajak hami asa boi hami mangantusi taringot tu panjouonMu di bagasan ngolunami sebagai anak di tengah keluarga, di perkuliahan, di tempat pekerjaan, sebagai istri, menjadi ibu, juga bekerja, dan juga menjadi ibu rumah tangga, sebagai bapak kepala rumah tangga, menjadi imam, agar kami semuanya melakukan tugas kami seturut dengan yang sudah Tuhan berikan kepada kami masing-masing. Terkadang kami, Tuhan, ndang huboto hami mangulahon ulaonnami, olo do ina bertindak songon ama, jala ama bertindak songon ina. Lehon ma di hami pikiran na torang, asa huulahon hami ulaonnami hombar tu panjouonMu di hami. Songon i nang di bagasan turpuk on, diajak do hami gabe pelayan-pelayan laho mambaritahon barita na uli, jala ingkon do marhite-hite holong na sian Ho. Di tahun kesehatian di HKBP, naeng lam tarida hami saluhutna ruas dohot ruas, parhalado dohot parhalado, pandita dohot pandita, ruas parhalado dohot pandita, asa boi hami saroha sapikiran laho mangulahon ulaonnami, asa lam marmulia goarMu di tonga-tonganami. Songon i ma nang Tuhan, di bagasan tingki on, martangiang hami tu angka dongannami na di bagasan parsahiton, Johannes Leonatan Aritonang, Evangelis Situantar Sitorus, Lulu boru Manik, Grace Marsinta boru Tambunan, Tiar boru Situmorang, Sintua Evangelis Tiorlina boru Sianipar, Sintua Herias Hutabarat, Nurmani Sihombing, Tupal Nainggolan, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata boru Simangunsong, Sintua T.M. Lumbantoruan, Nyonya Simanjuntak boru Panjaitan, Nyonya Sintua Marbun boru Nainggolan, Ferdinandus Tampubolon, Kornel Parheheon Siregar, Nyonya Purba boru Situmorang, Sintua S.P. Hutasoit, Lois boru Siregar, Edison Hutapea, Nyonya Siahaan boru Sitanggang, Nyonya Hutabarat Tinorita boru Simanjuntak, Lasmaria boru Panjaitan, Andar Sidabalok, K.M. Sihombing, Nyonya Simanjuntak boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Nyonya Sintua J. Nainggolan boru Silalahi, Renaldo Aritonang, T.P. Simanjuntak, Siti Mawar boru Silalahi, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tambunan, Nyonya Sitorus boru Nainggolan, Herianti Hutabarat. Tuhan, ndang huboto hami nasa sahit na ro tu pamatang ni angka dongannami, adong sahit nunga leleng, adong sahit matua, adong sahit na penuh perjuangan. Tu bagasan tanganMu ma Tuhan, hupasahat angka dongannami na marsahit on, asa lehononMu ma Tuhan tanda halonganganMu, pamalum ma angka dongannami na di bagasan parsahiton. Alai molo adong do sangkapMu na asing, unang pasombu nasida di bagasan arsak ni roha di parsahitonna, tung lomom ma na saut Tuhan. Nang di keluarga na sedang berduka cita Tuhan, Hupasahat hami tu Ho asa Ho na mangalehon hagogoon dohot pangapulion tu keluarga. Songon i nang Tuhan, martangiang hami di keluarga na mangkasiholi lumelumeM Tuhan di rumah tangga nasida. Tung togu do nasida mangido, jala pos rohanami porsea, holan Ho do na boi mangalehon suara-suara bae di tengah-tengah rumah tangga nasida. Pasu-pasu ma Tuhan rahim ni sude angka ina na mangkasiholi lumelumeM. Lehon kesabaran di keluarga, asa unang marbadai nasida di bagasan na paimahon haroro ni pasu-pasuM na mansai arga i. Molo adong angka ianakhonnami, borunami na so dapotan rongkapna Tuhan, tung lehon ma na patut tu nasida, jala lehon ma rongkap na biar mida Ho Tuhan, jala na boi mangkaholongi di bagasan holong na sian Ho. Angka ianakhonnami na so dapot karejo, asa Ho ma na mandongani nasida di segala usaha nasida, di angka lamaran na naung di-apply nasida. Songon i nang Tuhan, di angka ianakhonnami na sedang berjuang laho pendaftaran sikola, angka ianakhonnami na dapat undangan-undangan Tuhan masuk ke perguruan tinggi negeri. Ho ma Tuhan na mangula di bagasan i, lehon kemudahan asa boi tercapai sude kebahagiaan cita-cita ni ianakhonnami marhite sian usaha belajar nasida. Tuhan, mauliate ma. Di tingki on godang do angka natuatuanami na lansia ro tu parmingguon di manogot on. Pasu-pasu nasida Tuhan, tung ringgas roha nasida mandohoti kebaktian di gareja on. Lehon tongtong hagogoon, hahipason, asa mulak sian inganan on sude angka sahit na adong di pamatangnami tanggal Tuhan, jala mamboan hahipason na sian Ho. Mauliate ma di saluhutna Tuhan. Pasu-pasu ma angka natuatuanami on, asa tu angka ari na mangihut lam tu sehatna, lam tu riana, asa Ho ma Tuhan na mandongani mamasumasu sude angka pinompar ni natuatuanami naung lansia on. Mauliate ma di Ho Tuhan. Sesa jumolo dosa nang pangalaosionnami di bagasan unduk dohot serep ni roha, jalo ma tangiangnami, asi ma roham. Amen. Tu angka ruas na di bagas, songon i nang na di gareja, marende ma hita pasahathon peleanta. Jongjong ma hita saluhutna. Dongan pinaluan ni Tuhanta i, tandingi hita poi na lilu i, asa lam dame luat na lam ture, hita haholongi ma donganta be. Anggi rohamu sude, taarahon ma donganta be. Anggi ndang naung jonok be, maratu jolo na donganmu sude. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Atas nama pendeta, parhalado, tim musik, tim multimedia, na bertugas di bagasan arian on, pasahaton ma tu hita, manogot on, pasahaton ma tu hita, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.